Good morning, everyone. Morning. Good morning, Chair. Morning, teacher. Morning, Chair. Good morning. So shall we start now? Yeah, sure. Yes. So if the connection is okay, please open your camera. Okay, so where are we? We have finished number 7. We have finished number 7. Okay. Number 7. Up to C, right? Yeah. Yes. Okay, so I think we have to move to number 8 now, right? So it's on page number 65, right? So number 8A is what has happened in the future according to test 5B and test 5C. So do you still remember the stories? I mean the extras from the novel. Bit. So what has happened in the future according to the story? The atmosphere becomes more gloomy and dull. Yes. And yes, the atmosphere becoming like more gloomy and dull. And how about the other things? How about people's life in the future according to the story? According to text 5B, we don't get any privacy. Yes, we will lose privacy. And according to both of the story, people will get more lonely, right? Because we have to read that the characters are all alone there, right? For test 5B and for test 5C too, right? They are lonely and they are the only human being that has been described in the story. So yeah, and people will become more lonely. And how about the other things? Can we tell about the future? So I get some answer from Demon. Electric current cut off in the daytime hours. And it is happening right now, right, Demon? Just right here. Not for the other countries. It happened only here in 2023, yes. So it is correct, right? For the first one. So it has been cut off from time to time. Just but sadly it's only happened in our country, not for the other countries, yes. And is there any other thing? That's it. How about the society? The society that they have. Is it a familiar society or an unsociable society? Unsociable. Yes, they have unsociable society for both of the stories. So according after reading these two extracts, we can feel that the society or the environment in the future is not satisfactory for the human beings like that, right? Okay, so that will be the things, right? For number A, what has happened in the future. So how about number B? What do you think is the most worrying aspect of the future suggested by the story, by this story? So what are the most worrying aspect of the future? Huh? Unfamiliar and unsociable society. Yes, as we have already discussed, right? The most worrying aspect will be that people will be more lonely and they will have unsociable society and their environments, right?
So that is also not good for the human beings like that, right? That will be like gloomy, dull, and it's not that attracting for the people like that, right? Yes. So how about number C? Write a half-page comparison of the two passages as futuristic story opening. So I want to skip this one as we have to write a futuristic novel for number E. So I want to skip this one. Is that okay? Yes. Okay, so for number D, I think I have to ask you guys one by one as you may have different preferences, right? Say which story you feel is more engaging and so you would like to read more of and why. So think for that 2 or 3 minutes for this one. And after that, I'll ask you guys one by one, okay, for your opinion. So you have to choose between the two stories, which story you find more engaging and you like to read more. Don't tell me that you don't want to read both of them, okay? You have to choose. And you also have to give reason why you're interested in that story, why you want to read it more, okay? Chevala. I ask you guys to think for the mentee question for 2 or 3 minutes. And after that, I'll ask you guys one by one. Got it, Linga? Okay. Okay. All of the stories are quite interesting, right? Yep. According to the Israels, something will happen to our main characters, right? For both of the story. So it's quite interesting.
So did you get the idea for number D? Yes. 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 So can I ask now? So I will start with Fuzzy. What happened to your face? 不好意思， I'll 你们骗我说到的。 I won't call you as the first one, so think for the idea, okay? So I will start with Ampho Vietnam. For me, I would like to read more about the text 5C, which is about the science environment in 2053 AD. Because I feel like short stories like these are usually direct into the meaning of the depth of the story. Now, when I read this one, I clearly know that it was in 2053 AD. Well, the specific information that the writer provided for readers like us is very direct and also very clear of what the writer wants to tell us. But for the text 5B, I think it's a bit too long for a story. For me, I like to read short stories that have like direct meaning, as I said, but this one is a bit too much. And also it was kind of not in a direct way, like, stories have a different plots and that they go that way and that way. So it was a bit things like that are not in the structure of it, like the direct way. So I would prefer the text 5C because it has like specific information about the environment, like the windows are covering, there are no people, and then him alone walking down the street smoking a cigarette. And also the words they use aren't very unusual. It was just a normal words that we can understand. So that's why I would choose text 5C to read more. Okay, great. So I think you just prefer reading short story, not the novel ones, right? As text 5B, it's extra from the novel. So that is why you won't get the most important information from that extras, right? So yeah, that is why you choose 5C. Okay, thank you, Da. So can you pick up next one for me, Da? Linga. Linga, how about you? How do you think? Which one will you choose? So also for me, I would like to read the text 5C because like when I see the text, I feel like it was really short ones, and I like short stories or something like that. So I generally would love to read it. And also when I read the one that's about the text, it looks amazing, and it's about the 2053. So like I am still interested in the text, and also like they are writing short to the point, so like I can understand more what they want to say. And also like the words that they have written is like not much, like it's understandable for us, and it's really good to know what is the story wants to mean. So I love to read the text 5C. Okay, thank you, Linga. So you also share the same idea with Ampobi, right? So you prefer short story more. Okay, so Linga, can you pick up next one for me? Wow, though. Why Akil? I mean, why or Akil? It's okay. It's okay. Whether it's a Oh, boy or okay. Hazen. Hazen. Hazen, are you there? Hazen, are you there? Sure, Hazen, my error of that. Yeah, do Oh, my error. Okay. My error. ဆိုရင်ဒါအဲ့ဆိုနောက်တစ်ယောက်ယူပြီး Hazen ကအဖြေရိုက်ပေးရစကြောเนาะ So Linga, pick up next one for me. Fuzzy. And Okay. I choose 5B because I love like stories that make me like feel specific details, and it's cool to be read. So I choose 5B. Okay. So because of the storyline, because of the character. Because of the character. Because of the character. Okay. I think we can get more information about the character from test 5B rather than test 5C, right? Okay, that is why. Okay, thank you. Yes, Hazen. Okay. Okay, Basi, so can you pick up next one for me? Cindy. Cindy, okay. You don't do final like that, right, Cindy? Okay, Cindy, how about you? I will try later. Sir. I haven't got any idea for that. She's lying. She's lying. How do you know she is lying? Hello, man. So, You just feel like that. She is telling line like that, right? Okay. So Cindy, what about you have to give your opinion? Can I try later?
Can I try? Okay, then Bossy, pick up next one. Okay, be kind to her. จะcó cái này vừa là vì có cái này. Huh? Pick up next one, though. Ờ, We'll skip you out for. We will skip her for a while. số mèo, có số. So Meow, okay. So Meow, Yes, sure. okay. Um, So which one you prefer? I prefer text 5C because it's short and easy to read. Yeah, that's all. That's all. Give a very short, simple answer. It is very short, so that's why I want to read it more. And besides, it's also a short story, so you don't have to read much like that, right? Yeah. Okay, thank you for giving me the simple answer. So please pick up next one for me, Dan. Sai home page, yeah. Simon Patient, okay. Simon Patient, are you there, Dan? Simon Patient, she là线. Hey, I don't see Simon Patient, Dan. 係咪都係 Simon Patient 啊？對嗎？现在是啊，对不？哦，对咧，OK，sorry，ပုံ標ထား就乜乜乜。Simon Patient 單是啦，單စကားပြောလို့ရလား？Simon Patient，Simon Patient。Okay, can call him 吧，即係佢 call 都唔有。choose from 我 the 哋做 girls. mic error 呢？ My error 所以 type လုပ်ပေးပါနော် Simon Patient တာ type လုပ်ပေးပါဟိန်းဆန်လည်း type လုပ်နေရနော်ဆိုလို့ရှိရင်စောမြတာကျ main ကလေးတွေကခေါ်ပေးပါ 没学。မြင်မြတ်ချင် okay မြင်မြတ်ချင် Yeah, to answer China. okay No. Wait. I find text 5C more engaging for a reader as it's set in the near future for us, and there's possibility that it can happen. I also wonder what's gonna happen to Mr. Leonard Met as a Mhm. person who gets stroll at night because it's dangerous, Mhm. and maybe something interesting is gonna happen. But on the other hand, 1984 has a setting and environment that are too dull, unpleasant, and suffocating to attract a reader like me. That's why I choose the pedestrian. Okay, so because of the character and because of the choose of the setting and the time, you find this one more engaging, right? Yeah. Okay, thank you, Mimiache. So can you pick up next one for me, to me? Aga, Aga Bibai, okay. Agatha, can you talk? Okay, can you talk တာတပြောလို့မရဘူးလား Okay ပြောလို့မရတော့ဆိုတော့ type လုပ်ပေးပါနော် Okay, so Aga will type too. Aga လည်း type လုပ်မယ်ဆိုရင်Mimiache, can you pick up next one for me, to me? Tamuncho. Tamon, okay. Tamon, to me, how do you think? For me, I prefer the pedestrian because 1984 is a little bit complex and I don't like that kind of story. And the pedestrian is more engaging and then the main character is different from everyone else. And when I read it, I can image the situation well, so I would like to read more about this. I really want to know the end of the story. That's all. Okay. Okay, thank you, Demi. So I think this is time for Sandy, right? Okay, I think you got the idea. Cindy, are you still there? Yes. Why did you type one you can talk? This is kind of Yeah, like for- activity, so you have to talk as much as you can. So, okay. Because we are sharing our ideas, not with me, with your classmates. So can you share your idea with them, Cindy? The others are typing because they can talk, but I'm quite sure you can talk, right? So please share So your you idea. can read out myself. No, it's my speaking, it's not your speaking, right? So please share your idea with us. And I chose 5G because like it's short and it's like it shows the detail express about futures, this interest for me, and also like I kind
Have you finished talking your answer? So that is quite short and that is quite interesting for you. That's it, right? Okay, so can you pick up next one for me? Maybe Let me see. Con cái này. Con cat nine. Con cat nine, are you there, đó? Hả? Cho nó biết đấy. Con cat nine, what did he say? Được. Hả? Hả? Cái thứ ba biểu nào này sao? Con cat nine စကားပြောလို့ရလား? thế မရ ra ဘူး chứ ဒီချက် ဟမ် ခုနရှိရလို့ပြောရတာမဟုတ်လားကြားလိုက်ပါ အေးဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကြားလိုက်တယ်လို့ကောင်းခန့်နိုင်တန်လားလို့အဲ့ဒါကြောင့်ပြောနေတာချက် This မ is ဟုတ်ဘူးဒီချက် ရှိ အ တယ် ပါရှိ ဟုတ် တီးရဟာမဟုတ်လား ကောင်းခန့်နိုင်က emulator တဲ့တသားတယ်မကြားရတာစကားပြောလို့ ပြတာတော့ကြားတယ် Okay so you can talk that So how do you think about number D ကြည့်လားဘာပြောကျွန်တော်ခုနမှရ ကျွန်တော်ခဏမှရတယ်ကျွန်တော်ဒီဟာလေးစဉ်းစားထားပြီเนาะပြီးရင်ကျွန်တော်ရှိလာမယ်ကျွန်တော်ခဏလာမယ်အဲ့ဒါတားကိုခဏ skip လိုက်မယ်เนาะအဲ့တော့အခုနောက်တစ်ယောက်ကညအေးချမ်းသမီး Yes, Chair. I prefer the pedestrian rather than 1984 because the setting is in 2053, so it seems more futuristic and realistic for me to read. But 1984, like Mimyeche said, is not that interesting, and the setting is really unpleasant. And also 1984 had happened in the past, so it doesn't seem too futuristic for me. And some facts are not accurate too, I guess. That's why I prefer pedestrian. Pedestrian because of the time that's set in the story like that, right? Yes. So yes, that poetry sounds more futuristic novel for me, not that 1984. Yes. Okay, to me. So can you pick up next one? Alex. Alex, okay. So you feel it's more engaging, would you like to read more? Probably gonna go with text 5B because basically, I mean, most of the stories are set in the future as well, but the one that stands out the most is probably text 5B because it's set in a dystopian future instead of the utopia that we expected our future would be. Basically, governments controlling people with this mysterious figure called Big Brother and always watching you, posters everywhere. You can't escape them. They'll be always watching you, breaching your privacy and stuff like that. True dystopia vibes, you know? So probably if they would create more stories out of this universe or that future, of course, I would be really interested into reading them as well. Or maybe just a continuation of this entire paragraph. That would be also really interesting. Okay, so you have different ideas with them. Okay, so test might be right. Okay, thank you, Alex. So can you pick up next one for me? Alex? During time. Can you pick up next one? Yeah, during time. During time. During time, okay. During, are you there? During time ရှိလားရှင် During time ချက်မတွေ့ဘူး။ထင်အောင်ခုမှဝင်လာ။ During time ရှိရနော် During are you there? Type, okay, type again. Okay. ချေ Yes. ချေတာမိုက်ကောင်းလိုက်မို့ကျွန်တော်ဒါပြောလို့ရတယ် ဒါပြောလို့ရတယ် ချေပို့တော့ပို့လိုက်ပို့ပြောလိုက်ချေ Okay, and you can talk, yes. It's better. Hey, so we are waiting for you.
might yeah laugh. 表啊，表明白表。 Oh, okay, che, yeah, che, yeah. Ý là làm đâu nè. Okay, you can talk. Thì coi là mỗi chiều ta hát phong à và à công chứ là tên hát phong mà chỉ hát phong một chiều Apple Store giống Okay, okay. Chỉ ta test gì đấy because the story that about an environment, about a place where there are no people that you don't need you don't need you don't need to care of. It is freedom. It is freedom for you to be yourself, whether listen to music while smoking cigar, for example. It is for me a story which heavily involves information about environment like this. One is one of the best top-notch story, so that can express me as a person in the story. So that's all. Okay, you also have different idea with. Okay, so thank you, Hazen. So can you pick up next one for me? Yes. Do she big le? She 是的耶，是的耶，လူတွေကျန်သေး耶，မိန်းကလေးတွေကျန်သေးရဲ့သား Alice. Alice, okay. Alice, me, are you ready? Yes. Mm-hmm. I chose test 5C because it kind of show how the writer view the world in 2053 and kind of warns about the future. Mm-hmm. And also he kind of sound depressed. Yeah. Okay. Okay, thank you, Alice. So can you pick up next one for me, to me? Teacher ဘယ်သူတွေကျန်သေးလဲ ကျန်သေးလဲဆိုတော့ဒီထဲလဲကြည့်နေတာဟိထအောင်ကျန်သေးရယ်ဖုံးမင်းခန့်ကျန်သေးရယ်နောက်မိန်းကလေးထဲမှာဆိုတော့ဖူးဖူးကျန်သေးရယ်နောက်ပြီးကြတော့ ကောင်းခန်းနိုင်လဲကြာသေးရဲ့ချက် ကောင်းခန့်နိုင်တယ်ကောင်းခန့်နိုင်ရင် type လုပ်မယ်လို့ပြောသွားတယ်လို့ပဲကြောက် သူမထိုက်ဘူးချက်သူပြောလို့ရတယ်တဲ့ Okay, yes ကောင်းခန့်နိုင်အောင် ဟိုချက်ဒီနေ့ပါတီသေးတွေထိုးနေတာရုပ်မာတာ Thank you for helping me, Pasi. So Tami, you can pick up from there. ကောင်းခန့်နိုင် I guess. Okay. ကောင်းခန့်နိုင် Are you ready? Yes. Yes, okay. I chose 5B because I think the character is quite cool and it expresses the detail well. Also, the poster is interesting and funny at the same time. Yeah, that's it. Okay, thank you. So can you pick up next? ဖုံးမင်းခန့်ရယ်ဖူးဖူးရယ်ကျန်သေးရတာ Hey down. ဟိထအောင်မှဝင်လာတာဟိထအောင်ခုမှရောက်လာတာဒါကျတော့ဘာလို့မလဲသိလား ဟုတ်ကျခုနကတော့ဝင်ပြီးပြန်ထွက်မိတော့ line မကောင်းဘူးဖြစ်တာပြီးတော့မပြီးသေးပြီးမှထိုက်လိုက်လို့ရတာ Oh, okay then. Okay. So, okay, I'll choose poo poo. Okay. For me, like I prefer task 5Cs. The pedestrian. In the story, people were living isolatedly, and it seemed like it was threatening to the society. So that's why it's interesting. And the next thing because this is a short passage, and so yeah, it make me read more of it. Okay, thank you, Demi. So I will move to Pomi Kanda. မရဘူး Pomi Kanda မရပြန်ဘူးလား I will type. Okay, better. မောင်မင်းခန့်ချက်ရင်းထဲကမိုက်ပြက် ဟုတ်ကဲ့ပါစီဟုတ်လက်ထောက်လုပ်ပေးရတဲ့ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ဟုတ် assistant ဒီနေ့ဆိုင်ပါစီ assistant ခံလာပြီနော် Okay, okay, test 5C. So most of you guys should test 5C, right? As it is a short story. Okay. Again, one is more attractive. Okay, because of the writing style. Okay, so I have to wait the answer from Thuray Mintai and Pomin Kan, right? Okay, and Hey Town too. So I think everyone has finished, right? Oh, how about Indy? I just tried. You just try, okay. So, did you know that we are doing a med D? The me? Yeah.
Yeah, so can you give the answer for number D? You just have to choose which one you prefer between test 5B and test 5C, and you just have to give your reason why you like that one more. That's it. Can you talk now? I guess. Okay, so. Like I prefer test 5C mostly because of the co-writer. The co-writer is he's really mysterious, and because like who would work alone in the dark at night? And I want to know what's he been doing, and I want to know where's he heading. And the next sentence would be like the setting, the atmospheres, and I want to know why the other thing that the 2053 will be that gloomy. And yeah, that's it. Okay, so that is why test 5C is more appealing to you, right? Yep. That you want to read more about the story. Okay, thank you, Andy. And the range choose test 5B. Okay, cool. Okay. Okay. 6ပြည့်ရတဲ့ကျွန်တော်ခုမှ join ခဲ့ရတယ်တူလားဟဲ့လား India ခုနကပြတ်သွားတာဆိုတော့6ပြည့်သမီးပြီးလို့ရှိရင်ဆိုတော့အထမ်းပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ 8D လေးအဖြေပို့ပေးမယ်เนาะကျွန်တော်ဟုတ် Okay အဲ့ဆိုကျွန်တော်ဆက်သွားတော့မလားဆက်သွားလို့ရပြီနဲ့တူရနော် Yes နည်းနည်းလူတွေကအောက်ကနမ email များစဉ်းစားထားကြတာမသိဘူးမဘူးနဲ့ရောင်လို့တော့မကြည့် တောင်းလို့တော့မကြည့် Okay ရောင်းလို့တော့မကြည့်ပါအခုတော့လုံးဝကြည့်ရအောင်ပဲဖြစ်သွားပြီเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာလုပ်ရမှာလဲဆိုတော့ you have to write your own futuristic story of about page using idea from both passage to help you အဲ့တော့လေကျွန်တော် opening လေးပဲရေးပေးရုံပဲတပုတ်လုံးရေးကြမလို့အဲ့တော့ကျွန်တော်အရှိမပတ်ထားတဲ့ extra နှစ်ခုလုံးကလေပထမတစ်ပုတ်က novel ရဲ့ဒီ opening scene လေးဒီကောင်ကကျတော့ short story ရဲ့ opening scene လေးဆိုတော့ကျွန်တော်ကအခု futuristic story တစ်ပုတ်ရေးမယ်That can be novel or that can be short stories. It's up to you. So you just have to write the opening scene. The opening scene is very on opening to a futuristic story. So you have to choose the atmosphere and you have to choose the character, right? So there are some facts that you have to base on. Give details of the setting. So as I said, you have to create the atmosphere, the place, and the time that can, indicate that it happens in the future. And the second one is you have to create the atmosphere and the mood. So in both of the story, it creates the gloomy atmosphere and quite depressing mood for that, right? So you can create any atmosphere, any mood according to your story. And you can also have to introduce the main character of your story. So is that clear? Yep. Yes. Yes. Okay, so we will write it now. So not What's homework. the word limit? What limitation ကတွားလေ one page လို့ပြောတာ about one page ဆိုတော့လေကျွန်တော်အခုဒီ plus အောက်ဆိုင် plus ဒီချက် plus ကောင်းတဲ့နေကြီးရယ် plus ခက်သေးသေးရဲ့ဆိုင်လားဆိုရယ်ဘာလို့ကျွန်တော် opening scene လေးပဲရေးမှာဖြစ်တယ်တဲ့ဆိုတော့ plus အောက်ရဲ့ one page လို့ပြောထားတယ်နော် ချက်ဘယ်နှလုံးလဲ plus အောက်ရဲ့ one page ဆိုတော့တမီးရဲ့စာအုပ်ကိုတမီးချိန်ကြည့်လိုက်လက်ရင်းနဲ့လည်းပြန်ချိန်ကြည့်လိုက်အဲ့တော့စလုံးရေဟိုလောက်သွားမှန်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်150လောက်တော့အနည်းဆုံးသွားမယ်150 yes 150လောက်တော့အနည်းဆုံးသွားလိမ့်မယ်နော်150ရဲ့အထက်ပေါ့သူကတမျက်နှာလို့ပြောထားအောင်နော်အခုပို့ရမှာဒါဟုတ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အိမ်စာမပေးတော့ဘာလို့အိမ်စာတွေပြီးနေကြရင်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့အိမ်စာမပေးတော့ဘဲနဲ့ဒါတော့ဆိုအတန်းထဲမှာရေးသွားရမယ်နော် so အဲ့တော့ဟိုရေးရမယ်နော်ရေးတော့ဒါ30 minutes ပေးမယ်ရှင်နော်မိနစ်30ပေးမယ် I think that is quite enough နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် opening scene လေးပဲရေးရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့စစချင်းအဖွင့်မှာကျွန်တော် setting detail ပေးရမယ်အဲ့တော့ setting ဖြစ်တဲ့ဆိုတော့ place time တခါတိုင်းပါရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါဒီ future မှာဖြစ်နေပါတယ်ဆိုတော့ဟာကိုကျွန်တော် indicate လုပ်နိုင်တဲ့ setting မျိုးချထားရမယ်ပြီးတော့ atmosphere ကြိုက်တဲ့ atmosphere create လုပ်ပေးလို့ရတယ်ပြီးတော့ကိုက cheerful atmosphere တခု create လုပ်ချင်တယ်ဆိုလည်းရတယ်နော်အဲ့ဒါကျွန်တော်ကိုယ့်ရဲ့ novel ရဲ့ theme မှာမူတည်မှာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် main character ပါရမယ်လို့ပြောထားရနော်အဲ့တော့ main character ဘယ်သူ့ကိုမူတည်ပြီးရေးမှာလဲအဲ့တော့ကျွန်တော်အရှိက test နှစ်ပုဒ်ကိုနမူနာကြည့်ပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့ own story ရဲ့ opening scene လေးကို create လုပ်ပေးလို့ရတယ်ရမလားရှင်ရမလားရှင်ဟုတ်ရမယ်နော် okay 150နဲ့ထက်150နဲ့အထက်သား at least 150လို့ပြောထားတယ် you can write more than 150 words နော် ဟုတ်ကဲ့ချက် Yes so you can send me in the chat or in Fiverr it doesn't matter နော် Fiverr မှာပို့ချ chat မှာပို့Teacher
title ပါသေးရလားရှင် title ပါလား title ကမပါဘူး right you are opening the futuristic about one page using idea from the both passage to help you ဆိုတော့သူက title မတောင်းထားဒါပေမဲ့သမီး title ထည့်ချင်လည်းရတယ်နော် Oh yes ပူပူလည်းမေးထားတယ် the same question ပဲเนาะသမီး so it's up to you သမီးနော်
Yeah, it's in you. Oh, I don't mean I said you. yes, I'm reading your story right now. Okay, Linga, I have finished your story, and which is really good. Okay, thanks. It's about the alien things. Will it be English? Yes. Okay. And why did you choose the female one as your main character? Because I think it will be good with a male character in the story, so I like to choose the female. Okay. More specifically, I want a female to be a hero. Okay. Okay, Aga, and I have read your story, and I there may be something of time traveling like that, right, Aga? Kind of like that, but he was under magic trap. Ah, so it's not time traveling, right? Yeah, he was just dreaming. Ah, okay. Okay, it's great story. Okay, I have read your story, Basi. And that's it? Yeah, that is all about the opening scene. Yes. Yes, because I want to read more about the environments and the setting.
Yes, sir. I'll try it. Okay, thank you.
By the way, like, can you open my file? I just wanna know like if you can open or not. Oh, yes, I got your file now. Okay. I'll read it now. Okay, so you got the concept of time traveling, right? Yes. Nghe ý chán. Yes, Chair. 咁你 link ကကျွန်တော်ဒီ chat ထဲမှာပို့လိုက်တာဆိုတော့ Viber ကနေပို့ပေးလို့ရမှာလေဘာလို့ဆို chat မှာ screen share လုပ် Okay.
Okay, so I did 30 minutes is over. So send your amazing stories to me, okay? Chair, I've already said. Yes, I have checked and I gave you feedback, right? Which is interesting. What about Hazen? Hmm? I don't know about Hazen. Hazen, yes, he already sent it to me on Viber. So I got the story from Hazen, Amhogi, and Ye Chen, and Angel San from Viber. So either you guys are really good at writing stories, right? So we got the story from Tan Munjo. 前面买的呢， Mike အတန်ဘာဖြစ်လို့လဲသား အရန်တော်ဆော့ Che dan tam lui with အတန်တစ်မျိုးကြီးပဲဆိုတာကောင်းလားမကောင်းလားလဲ ကောင်းကောင်းလို့เนี่ยဆော့ဖြစ်နေ ya soft phim che you know ဥစားတဲ့။အရင်တော့ che တယ်လုံးလုံးလေးဖြစ် ကျဟို laptop အတင်လဲလိုက်တာတစ်ချက်အရင် laptop တိတ်ဟောင်းဖြစ်တော့လို့ โอ้โห camera ဘကောက်ကောင်းအောင်လဲအဲ့ကြောင့် အော် okay ကင်မရာပါကျေတော့ကြောက်စရာ HD quality ပဲဖြစ်ကုန် ကင်မရာလည်းနည်းနည်းလေးဟုတ်တော့မှာဖြစ်သွားဟိုကင်မရာနည်းနည်းလေးစင်မပြေဘူးတစ်ချက် တဲ့ဘာ laptop လဲ ချက်အရင်ကြီးသွား laptop လဲဆိုတော့တစ်ချက်ကဟိုပါလဲ Microsoft မဟုတ်လေ Surface ဟော Microsoft ကထုတ်တဲ့ Surface yes အော် Still survive. အဲ webcam iPhone webcam လို့ပဲဖြစ်သွားလုံးဝကြည့်တောက်ရှင်းအကုန်မြင်နေရ ကျမ်းမို့တစ်ချက်အတန်ကိုတိတ်ပြောမကြားအောင်လို့ပြောကြရတစ်ချက် laptop လင်းလိုက်တာကွာလင်းလိုက်တဲ့ဟာကိုတစ်ချက်လွယ်လိုက်တဲ့အလုံးက factory error ပါနေတာ factory error ပါတဲ့ခါကျတော့တစ်ချက်အဲ့ဒါကိုပြန်လဲရသေးတယ်ပြန်လဲတော့ဂျားထဲမှာကြာပြီးတော့မှအဲ့လိုမျိုးဘယုတ်ပြက်တွေဖြစ်နေတာအမှန်တော့ Euro ပြောကြရ Euro feedback ပေးကြရတစ်ချက်လဲလိုက်ပြီး laptop ဒါပေမဲ့သူတို့အဲ့ချက်ပေါ်လိုက်တဲ့ပထမလုံးက factory error ပါတော့သူတို့အသစ်တစ်လုံးပြန်လဲပေးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်စင်ကာပူပြန်ပို့ပြီးတော့ပြန်လဲနေတော့အမှဂျားထဲမှာကြာသွားတာဆိုတော့အရှိမတော့အသက်မကြည်ရလေးဗာလေးဖြစ်လို့ရှင်တော့ဟုတ်ကဲ့ sorry ပါရှင်အဲ့ကြောင့်ဒီတက်မွန်ရှာ and ဆိုမြင့်အောင် right
자, story ပို့သူတွေကျန်သေးတယ် The bonation. Endless ကျန်သေးရနော် yes endless ကျန်သေးရမြတ်ချေကျန်သေးရ yes You guys are really good at creative writing everyone ဒီနောက်နေရလားတစ်ချက်ရွေ့ပြော အချင်းကောင်းတာပဲအဲ့တော့လေတစ်ချက်ထင်တယ်ဟိုကဗာလဲစာမမှာ creative writing မေးလို့ရမှာနဲ့တူတယ် final ကြရင် တော်ပြီလို့တော်ပြီအဲ့လိုရမလုပ်နဲ့အဲ့လိုကြည့်တော့မလုပ်ပါ တော်ပြီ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 ရှယ်တော်ပြီ ပြောပါ ပြောဖို့ကောင်းလိုက်ပဲ yes ဟုတ်တယ်ဟုတ်လားအခု story ရေးတာရေးနိုင်တယ်လေအခုဒါတစ်ချက်လက်တန်းရေးခိုင်းတာပဲတန်ထဲမှာလက်တန်းပြီးရေးခိုင်းတာဆိုတော့ခါကြတော့လေ ဒီရှယ်အတန်းထဲမှာရေးခိုင်းလို့ရေးလိုက်တာမဟုတ်ဒီလိုစေမရေးချင်ဘူးရှယ် ဟုတ်တယ်ဒီချက် ဒီတိုင်းဟို ဒီ ဟာ မှာ ဗာလဲ ထိုင်ပြီးတော့ပြင်းနေ အခုကဒီချက် half hour ဆိုအဲ့လိုပေးထားရည်ပြီးတော့ဆောင်းဝဲကြောင်တခြားဟာတွေဖြစ်ရမှာအချင်းကဘလို့မှလောက်နိုင်ဘူးမရှိ ဟုတ်တယ်ကျအဲ့တဲ့ပေါက်တော့ရှိရယ် ဟိုကလေမိနစ်30တော့ရအောင်မို့ဒါပေမဲ့ယူရိုတစ်ချက်တည်းတချို့လူတွေ7မိနစ်တွင်ပြီးသွားနင်ကဆိုရင်ချက်ချင်းပြီးသွားတယ်ဆို ဒါတစ်ချက်မျိုးမှမဟုတ်တာအလင်းကလေ မိနစ်20အတွင်းပြီးရတယ်တစ်ချက်တည်းလားမိနစ်20အတွင်းမှာပြီးကြတယ် မိနစ်30လောက်ဆိုရင်တော့ okay ရလို့ပြောလို့ရပါ 20လောက်ပြီးရ ငါလင်ကလင်ကနိုးလင်ကနိုး တဲ့ what limit ဆိုအများကြီးမပေးနိုင်ရ ရဲမတဲ့လည်းမတဲ့နဲ့အကောင်းနဲ့အကောင်းဆုံးမှာအကောင်းဆုံး နှစ်နာရီဖြေရမှာလေနှစ်နာရီဖြေရမှာဆိုတော့ဟိုကဗာလဲ reading အတွက်ဒါ reading writing အတွက်မိနစ်20ရတယ်ရကိုရတယ်ဟုတ်တော့မလား တရေတော့ထားပြောတယ်သူကလေ ဘယ်သူလဲ အဟိစ writing တော့ဖြေရမှာပဲလေဟုတ်တော့မလားအဲ့တော့ရှောင်ရေးလို့ရတဲ့ creative writing ကပုံမကောင်းလား creative writing ကခေါင်းထဲမှာပေါ်လာတဲ့ဟာကိုရေးလိုက်လို့ရတယ်လေဟုတ်တယ်မလား There is no right or wrong answer so I think it is better right ဒါပေမဲ့ဒီခုကျတော့ဒီဟိုမှာဒီ check point တိုင်းမှာမေးစရာ writing တွေမှာအများကြီးပဲ teacher Mary ဘက်မှာလည်းရှိအောင်မယ်နော် teacher Mary ဘက်မှာဘာ writing တွေတင်ထားလဲမသိဘူးအဲ့ဒါတွေလည်းရှိအောင်မယ် teacher ဘက်မှာ writing တော်တော်များတယ် argumentative တွေရော review writing တွေရောနောက် creative writing တွေဆိုတော့တော်တော်များ creative writing ကကျွန်တော်ပထမဆုံးတစ်ပုံရေးတာနောက်ထပ် creative writing နှစ်ပုံရှိသေးတယ်အဲ့လိုမျိုးဟာပုံစံမျိုးတွေလည်းမေးလို့ရတယ်ဆိုတော့အခါကျတော့ writing တွေကတော့မေးချင်စရာအများကြီးပဲ check point ထဲမှာနော်ဟောထားနေရပဲအဲ့ထက်မှာဘာအခက်ဆုံးဖြစ်မလဲမသိဘူးအခက်ဆုံးလေးကိုထည့်ပြီးပေးလိုက်မယ်နော်သင်ပြလိုက်ရင်တန်တော်ဖတ်ကြတော့ငါလူတွေအကုန်လုံးတိတ်နေသဘောတူရလို့မှတ်ယူလိုက်မယ်နော်လာမတိတ်ဘူး တိတ်နေကြတာဟိုတိတ်နေကြတော့လက်ခံတယ်လို့သဘောပေါက်တယ် အော်နေရောအော်နေရော အနေနဲ့ အော်နေလို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းပြန်ပြ မိုက်ပိတ်ပြီးအော်တာမိုက်ပိတ်ပြီးအော်တာကြာရင်အမေကအပေါ်တက်ကနေဘာအော်နေလဲဆိုတက်လာပြီးထူတော့မှာ တက်လာပါစေချက်ဒီကနေလှမ်းတိုင်ပေးလိုက်မယ် အပေါ်တက်ကနေလည်းပြောသေးတယ်ဘယ်ကိုထပ်တက်လာအောင်မ ငါအပေါ်မှာအမေကအောက်မှာလေအပေါ်တက်လာမှာပြောတယ် အပေါ်ကိုတက်လာမှာတဲ့ okay ကဲအဲ့ဆိုမြင်မြက်ချယ်ပို့ပေးရနော်ဆယ်မြင်မြက်ချယ်ဖတ်လိုက်ပါဆို
Okay. 里面姐. Okay, and it is quite interesting. You guys are really good at story writing, so yes, I should add some in the exam. So, Linga, what do you want? Shut the ball. If you want to. Shut the Don't look ball. me Yeah, up. that's not fair here. That's not fair. Shut the ball. Shut the ball တော့အမှန်တော့ကွာဒီ shut the ball ကတော့ဆောင်းမတော့မစစ်ချင်အကုန်လုံးတင်မှာ pass လုပ်ပေးလိုက်ချင်တာကွာဆောင်းမစစ် ကောင်းပါရဲ့ လုပ်ပေး ချက်လုပ်ပေးလိုက် ဖြစ်နိုင်ရေပေါ့နော်ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်တော့အဲ့လိုမျိုးဆောင်းမကိုပေးမဖြစ်ချင်တော့ကွာဆိုတော့ play အရင် stress ရမှာဆိုဆောင်းမဖြစ်လို့ရှိရင် play stress ရတယ်လေဟုတ်တယ် ရတယ်ပြော stress ရမို့ဒီ price အကုန်ဝင်တာပါ ADHD အကုန်ဝင်တာစိတ်ထဲကိုမပြောနဲ့ ဆရာကောင်းလားပြော လောက်တောင်ပဲလား ဟုတ်စောင်းဝက်ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့စောင်းဝက်လာမှဆိုတော့တိကြောက်စိတ်ကဘာဖြစ်လဲကြောင်ကြောင်ကြတယ်ဟိုကတော့လည်းမလုံးမမှန်တော့ဒါလုံးလည်းမမှန်တော့ဟိုကဖြစ်လိုက်တာဖြစ်လိုက်နေအောင်တော့ဒီဘာဖြစ် လောလောဆယ် fast ဖြစ်ဖို့ကဘယ်လောက်တောင်လိုရလဲ ဟာ fast ဖို့ကပထမအထိလိုရဟုတ်ချင် အောင်မပြောတာအောင်မ အောင်မဘာလို့အောင်မကိုမေးရလဲပါစီ ဆိုတော့အော်ဒီလောက်ရရင်အော်ကျေတော့ဖို့ကောင်းပါပြီဆိုပြီးဖြည့်တွေးတိုင်အောင် 60ပါစီ60 60လား 60ဟုတ်တယ် ပုံမှန်40ပါပုံမှန်40 ဒီချက်60ဘာလို့ပါစီမေးလို့ အော်အဲ့လိုမသိကူမပြော ပါစီအတွက်60နော်ရှင်ဒါတော့ ပါ ပါ စီ နော် အတွက်60ဘာလို့တောင်းမပါမအကုန်လုံးအတွက်60ဘာလို့ဆိုအောင်မက်ဘယ်လောက်လဲဆိုတော့မေးစရာအကြောင်းမရှိတာကွာအမှန်မေးရမှာတစ်ချက် distinction မက်ဘယ်လောက်လဲအဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေရမှာကွာသိလားအဲ့လိုမျိုးဘယ်လို့အောင်မက်ဘယ်လောက်လဲအောင်ဒုက္ခပဲ တော့မပြောရင်ချက်လိုချင်တဲ့အမှတ်ကဘယ်လောက်ကြည့်တယ်ပဲအဲ့လို ချက်လို့စင်တာကတော့ above 80ကြောက် မဟုတ်လေအဲ့ဒါကြတော့နည်းများတယ်ဒီချင်းနည်းနည်း short 90လောက်ဆိုတော့ဟုတ်သေးတယ် မျောလင်းချက်တွေအရင်ထားပြီးတော့မျောလင်းတယ်လို့မဖြစ်အရင်ခံစားရတယ် grammar အကုန်မှန်မယ်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ listening အကုန်မှန်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် above 80မရစရာအကြောင်းမရှိဘူးဘာလို့ဆိုတော့ reading မှာလည်းအဲ့လောက်ချင်းနေဆုံးမှာမဟုတ် writing ကလည်းဒါရတယ် ဟုတ်ကျ grammar တော့ငါတော့နည်းနည်းမသိကြဘူးကျ listening နဲ့ writing ကတော့ကိုယ်ကိုယုံကြည်တယ်အဲ့ဒါတော့အမှန်လုံးပဲ 15လား writing က15မဲ့သမီးဟုတ်တယ်15ခိုင်းလို့ပဲကျွန်တော်15မိမယ် now reading ကတော့20အပြည့်ရမယ်ပုံစံလည်းမပေါ်ပါဘူး အဲ့မဲ့လောလောဆယ်ကျွန်တော်တို့မိကုန်းတော့ဘာမှမစင်စားရသေးဘူးအရှိတစ်ခေါက်က midterm တော့နည်းနည်းလွယ်သွားတယ်လို့ထင်တယ်ဆိုတော့ final နည်းနည်းလေးခက်မယ်ပေါ့နော် အဲ့လွယ်ရမှာတော့ အဲ့ဒါပဲလဲ grammar လုံးဝမ ကျ ပါ င် ဘူးလေ ဒီချက်တော့လွယ်အောင်ကျင် လွယ်ရမှာတော့ အဟုတ်ဘူးအခု D2 ကိုထုတ်တဲ့မိကုန်းဆိုရင်တို့ခက်တယ်ကွာသူတို့ reading ခက်တယ်လို့ပြောတယ်ဟုတ်တယ်ခက်လဲခက်သွားတယ်အဲ့တော့အရှိအတုပ်က C ကိုမေးလိုက်တဲ့အတုပ် question ကလွယ်တယ်လို့တော့တချို့ပြောနေကြသေးတယ်ဆိုတော့လေအဲ့တော့ C2 ကတော့ဒီ debate final ကတော့နည်းနည်းလေးခက်မှာပဲ နည်းနည်းလေးပဲလားကျင် နည်းန ကျ ည်းပေါ့ပထမ midterm ထက်ဆောင်ရင် a little လေးပေါ့ a little လေးပိုခက်မှာပေါ့နော် ကျွတ်တာပဲချက်စောက်ပဲပါ လိုတွေဖြစ်ကြတော့ယူတန်းတန်းလေးအေးစစ်စစ်မေးခွန်းတွေပဲမေးကြပါကိုဂျိုးအေးစစ်စစ်လေးမေးရတော့ grammar တစ်လုံးမှမပတ်လာဘူးလေ ဟိုအဲ့ဒါယူရိုကစာမကြည့်လို့လေစာကြည့်ရလူတွေကရတယ်ကွာ ကြည်ထားတယ် ရောကုန်တာ ရောကုန်တာ ရတယ်ရ လိမ့်ဆောင်ရှင်မဖြေခင်နိုင်ဘက်ရင်ဖြေခင်ချက်ခဏခဏကြည့်ရရှင် အော်အဲ့လိုလားနိုင်ဝက်တစ်ခါနိုင်တော့တစ်ဝက်တစ်ခါ ရောထားလို့တမျိုးဆိုတမျိုးလည်းမေးရတယ်ဒီချက်ရောထား အေးပါနောက်ခါကျတက်စီခွဲမိမယ်နော်တက်စီ ရတယ်ကျန်လို့ပူအောင်စီမြင်တဲ့ဒါကြောင်းသားတွေအတွက်လုံးဝအဆင်ပြေတဲ့အရာတွေပဲပြောရတယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ပူအောင်ကောင်းတယ် ဒီချက် exam ကိုအရင်ခံတမျိုးကို campus မှာမြင်ရမှာမဟုတ်ရှင်အဲ့အဲ့လိုအဲ့တော့သမီးတို့တွေ့ချင်မိခွန်းလွယ်ပေးပါလို့မျိုးလား ဟုတ်တယ်ဖြစ်ရကဲအဲ့ဆိုတော့ LS ကတော့ မတွေ့ကြလို့ question တွေအရင်ခက်ကြည့်တော့နော် LS ကပို့လိုက်ပြီဆိုတော့ကျန်တဲ့တွေပို့နေတယ်ရှိသေးလားအင်တီယာလည်းပြင်ဆိုပို့ပေးပါနော် okay အဲ့ဆိုတော့ဒီနားမှာရက်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ဒီနားမှာရက်လိုက်မယ်ဆိုတော့နောက်နေ့ရတယ်ကျေပါ have a nice day အဲ့ချက် thank you ချက်စီဒီခဲ မဘာပြောတော့မှာချက်ပြောနေတာလေ bye bye see you Thank you, Teacher. Bye. okay yeah bye bye have a nice day bye bye thank you